Sabaleh namo ko kosong, tapi kalau bakaja saya duo ni di DKI ko. Saya sekolah di DKI ko. DKI lah, weh. DKI, iyo. Lah, weh, kekuatan Black kan. Kalau bakaja, tapi kalau buka kosong aja, aku ni pandai ya. Tapi kalau bakaja, DKI ko saya duo ni. Berarti si Black ko mamacik DKI untuk nyap-nyap ko. Ado embang tau. Contoh, 2 minggu lewat, di Jembatan Satu. Ado gak 50 urang tagak bakajaran iduik, buka anjiang wak. Nah, ado dalam 50 tu, ado misal anjiang wak tu. Si Black ah? Yo, ado video di share memang lalu tu. Terakhir baliak. Sa ka mangalahan. Nah, kan buka anjiang, anu, mandi gonjang tu, tu kan. Nusa si Black yang lawan ni, nan putiah duo tu lawan deh. Iya. Kalau Ndak ya kelas ini putiah duo gonjang, ro. Iya, iya, iya. Itu, misal ke Japan, Pak, bebo, nah. Anjiang ni kan berseri warna. Hai. Yo. Black baminyak, mau dia bagi oli, pendek. Yo. Keras. Anjiang itam, itam jalan ni dia ko, ah. Ha? Anjiang si Black ko, ah, bodi ya. Super. Ganteng. Ancai lo nyo itam di dunia sagagahnyo. Sagagah si Black, ah? Yo. Nan sagagahnyo. Tapi kalau di ateh karajo, dia tahu lah, kan? Tabang kini. Yo, babayo lah kek tangan si Black ko, ndak, Diak? Ciek di sawanjiangnyo. Eh, eh, kali. Memang tu aksinyo tu. Aksi mano tu? Ndak paralu. Wah, konyol-konyol, ndak paralu tu, dah. Randah. Hai, hai, buka lah suang. Kalau Suwanta ko memang malacuik bantuak, memang itulah actionnyo. Nyo diam-diam ayam mangram ado tu tadi tanya. Modelnyo, tapi kalau lah barek kajaran tu mamamak. Kalau ndak teti bisa cair tangan kaki. Terus aku sajo pakai sawa panjang, apa pakai sawa pendek, Abu? Berarti itu tujuannyo tu. Tujuannyo. Awak nasi black tu, nak kancang sado lah, eh. Kampek-ampek, eh. Kampek-ampek kancang, tapi kan senior si black. Iya, iya. Memang itu andalan lah tibo. Andalan, ya. Bungo gale kalau ibarat awak jaga, kan. Kalau inyo, kalau ituan ni lah emang deh. Nyo rasa tagak lingo, eh. Ha. Suka sakali buka dah leh. Siap, siap, siap. Ako balo bara permainan beko kilo sajauah ko ka diak buka ka diak. Awak di tapi jalan model ko, ah. Kalau itu kajaran, eh? Ha? Bara kilo makan, eh? 2,5 kilo. Labiah. Berarti makan-makan 3 kilo. Ah, siap, siap, siap kito manunggu beko. Yo, terang. Kalau si black, wak, tap oke nyo. Ha. Kalau kok kosong, kurang bisa deh. Tapi kalau sempat inyo malala, ma iko akibat iyo di? Kalau sempat inyo makaja babi, ha, cai aduak ni di DKI. Tamasuak manantang baro, dah? Ha, cai aduak ni. Ha. Baso 446 ko iyo memang tagih. Untuak di DKI. Dulu lah tahu urang, Bang. Awak bu Jakarta sajak tahun 80 lah, leh. Berarti ma yang dulu pado baro DKI? Sakandiang lah dulu setek. Padahal tadi jawi tu ya. Ndak, tapi si Black kini nyo ndak batua ka tali nampak, dah. Nyo batua ka bulu nampak. Nyo ka bulu tuanyo ambiakan. Kalau si Black ko itam baminyak. Itam, ras. Ras. Ah, cari di dunia ko nan sagagainyo. Cari yang itam, nan saga si Black tu. Ah. Cari lo nan sakancang tu. Ah. Nan gagah je lo. Kalau ado di DKI ko siap aduan mah. Ah, cari lah aduan eh kalau si Black. Ah, sampean ka anak ko, ka anak ko. Nah, di Raul tu. Atu anak malawan yo ka apak. Ako bukti taranak apak sampai kini ya. Ayo, Mat. Dah, dah, dah. Ini balakuk dah, Bang. Inggo-inggo pinggang tu, Bang, ni kadang ada, Bang. Kalau model ko, Bang, ini jam bara? Jam 5. Ah, jam 5 lewat ah, saparampek ah. Ha. Ah, mungkin habis maghrib tangkok, eh. Ah, cuma manjadi pertanyaan awak, si Black ko baimbau pulangnyo atau nyo batungguan nyo pulangnyo surang tu, Bang? Batungguan, eh. Ndak main panggia-panggia model baro dah. Panggia tu sadakek kajaran itu, taranga inyo. Oh, gitu. Kalau nyo main baimbau tu kajaran dakek, taranga inyo tu. Ini dalam stek ko. Kalau iko kajaran jauah, diimbau mungkin tadanga. Suaro pado nan jauah makanan, paling satangah kilo kan. Ah, si Blek tu batungguan ni kadang diajak. Ah, diajak bukak tu lah ado anggota nungguan tu. Berarti makanan standar inyo sadakek-dakek e yang 446 ko bara main e si Blek ko ka? Kalau bara kilo? Kajaran tu. Barang yang lah di jam 3, di jam 5 inyo. Ai, mati dek lah, bara jam namuah 4 kilo makanan mah. Ya, sulik. Kalau sampai manyarah babi tu. Ha. Lah, kalau bahaso Indonesia, kesemutan kaki, ya. Lah kesemutan kaki babi tu. Kalau itu je lah ka cayia, Mak. Iyo payah mancari gandiang. Kok ado na tua sagandiang cilako tumbuah kok ka talok malawan 446 tu, Mak. Iyo. Dari jam 3 ka jam 5 bakaja lala ya. Bayang, itu saksi tu jam 3 buka hari tu. Bisa kalua anak mudo babi yang lala tu kalau itu, akibatnyo. Di malaleh je bilang model ko jalan babi tu, ah. Alah. Kini dengan kito masih menunggu kepulangan antaro taranak baro jo si Black, kito samo basaba, pemirsa. Mudah-mudahan si Black ko dalam wakatu manjalang magrib ko kalua. Mungkin hari ka magrib lagi. Mudah-mudahan lah ya. Kito menunggu. 50.000 mancari lagi dari jam 3 itu. Inde, inde. Kama pian ka Sumatera? Deh. Labiah angin mah, Det. Jam 6 ayo baliak wah. Abih angin mah. Kalau mau datang ke Sumatera, biang tahan kau. Cayia itu lawan inyo, Det. Ndak barangin lah dah. Lah model ko jalannyo. Deh. Dari jam 3, bara jam balala, Dit? Lah, hampir 3 jam. Kalau jam 6 kurang 2 on, ya kan? Berarti memang itu kalau indak ado puding yang agak rahasia, Dit, agak meragukan kekuatan inyo salamo itu karajo, Dit. Puding kan lawan ja rasio tadi. Ya, tapi cuman kan warna, tapi resep tu urang tahu. Kalau untuk puding, urang tahu. Cuman apo yang nyo makan puding tu kan penonton ndak pernah tahu dia. Tahu, ero. Cuman lai bagi yang bertanyo, ah, puding tu, Mak, yo silakan je lah hubungi yang namonyo Radit 446 tu, Mak. Ha. Berarti syukurlah, lai ndak tanyo kami nan banyak manungguan sarato ka deh. Iko kan lo tagal anjang ko jam 3 ko bisa dibuka itu, Cak. Ini saya yang masuk tadi. Uyang ado lah mangendeng-endeng, mungkin lah mati iko anjang kuek dari KI ko. Indak, awak raso urang manggandiang ko kini terkait dengan pambahasan Radit wakatu mangecek takuik di DKI, siap dia buek aduan. Ya. Tantu urang maraso panasaran tentang itu. Bisa lihat sudik mato kan, awak ko lah mangigik. Tapi awak pun sabana kapatang tu ndak picayo dek Radit. Tapi dengan pambuktian lah lansuang ka lapangan modeko ko, ko agak mulai awak macungi jempol ciek ko. Tapi picayo, Bang, kan? Picayo sapanuahnyo alun. Kadang-kadang masih ado satu kabatulan. Kito caliak minggu ciek lai. Ah, mantap. Baru bisa awak buek jempol duo. Minggu bisuak nyap-nyap baliak. Siap, siap. Apo lah lai, anu nak, kok agiah gulo atau baa ke? Ko lah labiah angin mah, labiah angin mah, Dek. Ndak mungkin salamo itu kekuatan lah malebihi. Ndak sesuai jo kapasitasnyo lah tu. Iyo. Iyolah, siap pulang ka apo, ka Jakarta kito lai. Ya, iyo, Bang, iyo, Bang. Siap, siap. Singgah kito di restoran sederhana. Mantap, mantap. Dunsanak Porbi, hari kini buruan di Jabar sabana basoso. Sabananyo ambo untuak baburu ka Jabar kini ko sabananyo raso panasaran yang tinggi ambo taradap PO 446, si Radit 446. Terkait panyampaian inyo di minggu kapatang bahwasan si Black tu adolah taranak nyap-nyap takuik di DKI. Mangkonyo ambo telusuri ka lapangan. Tapi setelah ambo caliak di lapangan yang si Black ko, memang iyo agak lamo di kajarannyo, memang diakui. Tapi ambo pun masih alun percaya sapanuahnyo, ambo caliak aksi si Black ko untuak minggu mungko. Apokoh lai sasuai jo minggu kini, sasuai dengan panyampaian si Radit 446, terkait yang nyo sampaikan kapado penonton, bahwasan taranak yang takuik di DKI nyap-nyap adolah si Black. Oke, dunsanak, ikuti videonya ya.